Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr ekspert Pötr Paşalı. Zaman hayır olsun sizä, Pötr Mihayloviç. Hayır olsun. Çok saa olun, kablettiniz bizim teklifimizi. Da yazacez büün bir programa, angısı baalı olacek erli seçimnerin ikinci turu için, angıları geçeceklär önümüzdä pazar günündä, kasım ayın 19-unda. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Pötr Mihayloviç, nicä bileriz, kaldı taa iki gün erli seçimnerin ikinci turunadan, angısı kasım ayın 19-unda bütünnä memlekettä geçecek. Moldova devletin Merkez seçim komissiyası kasım ayın 13-ündän çeketti bülletenneri tiparlamaa erli seçimnerin ikinci turu için hem enidän erli seçimnerin geçirilmesi için. Siz, nicä bir ekspert, sölesiniz, ne için lääzım seçimnerä çıkmaa? Neçin? Neçin deyni, taa nicä dünnä kurulmuş, açan bizim topraklarda burada hem dä başka erlerdä dä kurulmuş devletlär, devlettä lääzım olsun ayırılma insannar. Bizdä dä Gagauziyada büündän-büün biz kurduk 30 yıldan geeri kendi devletimizi. Biz dä girdik bu halkların arasına. O üzerä lääzım geçsin seçimnär herbir küüdä, herbir kasabada, hem dä bizim Gagauziyada. Bän sölämeerim, ani bu proţeslär hepsi gider bütün devlettä dä, Moldovada da, başka erlerdä dä, her erdä. Var kanonnar, var bizim temel kanonumuz, ani yazılı orada bir-birä, ani seçim lääzım gelsin, geçsin 4 yılda bir kerä. Te bu kurallara görä biz yaşêêrız, kurallara görä dä yapêrız seçimneri. Pötr Mihayloviç, nicä bileriz, ikinci tur Moldova devletin 273 yaşamak erindä geçirilecek. Hep ölä enidän erli seçimnär memleketin sekiz yaşamak erindä geçeceklär. Gagauziyada sa ikinci tur 11 yaşamak erindä geçecek. Enidän erli seçimnär avtonomiyanın iki yaşamak erindä, Kırlannar, rusça demää Kotovskaya hem Russkaya Kiselya küülerindä geçirilecek. Bu yaşamak erlerindä kandidatları çıkardılar seçim kampaniyasından. Ne vererlär seçimnär herbir insana? Annatsanız kendi bakışınızı. Bän baktım, ne türlü proţent, üzdä 40-tan zeedä bizim insan çıkmış bu seçimnerä. Da görerim, ani bu, nicä deerlär, nufusa görä bu, bizim ne kadar şindi kaldı insan yaşêêr küülerdä, hem dä bütün Gagauziyada, eter, ani seçimnär olsunnar kanona görä. Bizä edecek, üzdä 25 dä çıksa, nicä deerlär, proţent. Ama 40-tan zeedä açan olêr, insan var interesi gitmää da seçmää te o insan, te o adamnarı, te o karıları, angıları, ani sora 4 yıl onnarlan işleyeceklär. Dooru siz söleersiniz, ani yıl-yıldan azalêr insan, kişilär. Bizim Moldovada azalêr te onnar, kim ani çıkêrlar. Var bir boyu, angıları hiç inanmêêrlar, hiç çıkmêêrlar. Ama ölä diil lääzım olsun, zerä insan seçmediynän te o ayıranı, nicä deerlär, te o adamı, angısını o beener, ozaman o kalêr bir tarafta da, o sora yok nicä maana bulsun kuvetleri, angıları var küüdä ya da bütün bizim bölgemizdä. Bana kalsa, bu işlär, ani olêr, onnar göstererlär, ani bizdä var demokratiya. Ani o erdä, neredä ikinci tura geçer seçimnär, orada var soruş te onnara, kim ani 4 yıl işledilär taa ileri. Onnara var çok soruş. Da şindi insan aaranêr, angı adam için, nicä deerlär, seçmää, vermää kendi sesini, kendi bülletenini atmaa, ani sora pişman olmamaa. Dediniz, ani 4 yıl çalıştılar primarlar hem dä naasaatçılar, onnarda var çok soruş. Söleseniz, büünkü günnär Nesoy lääzım olsunnar primarlar hem dä nasaatçılar sizin bakışınıza görä? Kimi insan lääzım ayırsın? Bän yaptıydım analiz birkaç yıl geeri, kimi seçer insan küülerdä, ani deeriz onnara nasaatçı, советники esabı. Da %60 proţenti onnar universitet bitirmemişlär, onnarda üüsek uurda obrazovaniye yok. Bu pek diil islää iş, diil islää tendenţiya. Zerä biz yıl-yıldan ineriz aşaa hep. Da sora deerlär, neçin baarmaa, ani prost yaşamak ya da yok kimä gitmää aalaşmaa, nicä deer bizim insan. Lääzım açmaa gözlerimizi da ölä insannarı ayırmaa, angılarına sora var nicä açmaa kapuyu da o seni kovalamayacek sokaa. A o seni kabledecek, oturtacek da sesleyecek seni. Te bölä insannarı lääzım ayırmaa. Hem dä bitkidä, bitki vakıtta biz göreriz, ani kuvetlerä geler te onnar, kim ani pek beenerlär çok baarmaa hem çok laf yapmaa. Bizä diil lääzım çok lafçı kuvetlerdä. Bizä lääzım işçi. Kim ani işlän gösterecek, ani onu seçmişlär hem dooru yapmışlar insannar. Nicä praktika gösterer, Pötr Mihayloviç, taa zeedä seçimnerä katılêrlar büük yaşta insannar, söleyecez, pensionerlär. Ne lääzım yapılsın, ki bizim gençlär taa aktiv katılsınnar seçimnerä? Siz nicä bir ekspert olarak söleseniz, sizin bakışınız. Lääzım üüretmää insanı. Beklämemää, açan gelecek seçimnär dä kalêr bir ay, kimi ayırmaa, çekeder te bu tekerlek dönmää hızlıdan da bulamêêrız ucunu. 4 yıl. 4 yılın içindä lääzım hazırlamaa, kim gelecek 4 yıldan sora. Kimi lääzım getirmää oraya. Bölä işleer dooru devletlerdä hem dä, ne deerlär, erlerdä insannar. Lääzım gençleri hazırlamaa. Onnar çoyu işleri bilmeerlär. Onnar pek inanmêêrlar da, ani var nicä diiştirmää naşey. Onnar alêrlar çemodanı koltuuna da giderlär. No ondan sora geçer bir parça vakıt, sora lääzım dönmää geeri. Lääzım gelmää evä dä burada bakmaa, ne olêr, nicä analar, bobalar yaşêêrlar, nicä toprak işlener mi, işlenmeer mi. Da görerlär, ani yok, yok, zor bu işlär gider. A neçin ihtärlar katılêrlar seçimä? Neçin deyni onnar görerlär, ani onnar burada kalêr, onnar lääzım kiminnänsä işlesinnär. Da ona görä onnar girerlär da bizdä aldıynan ölä statistika genä baktıynan, analiz yaptıynan, bizdä şindi çok insan işleer производствода, hem al sän образование, al sän eğitimi, al sän mediţinayı, al sän da nesoy da almasan отрасли, kaldı ihtärlar. Kaldı ihtärlar. Bizim aramızdan lääzım ayırmaa te onnarı, kiminnän sora biz işleyecez. Bu iş yok kimä maana bulmaa. Lääzım ilkin, söleyecez, üüretmää gençleri, ne türlü kuvettä onnar lääzım işlesinnär, ne türlü onnarı hazırlamaa. Hem ikinci dä te o nastavniklär, nicä deer, nasaatçılar, onnarı yok nicä itirmää bir gündä bir tarafa, demää, siz gidin pensiya, oturun evdä. A kim işleyecek? Yok kim işlesin. Yok kim işlesin. Bu işin lääzım saa ol demää te o adamnara, te o pensionerlerä, angıları, ani büündän büün taa gezerlär da isteerlär, nicä deerlär, olmaa kuvetlerdä, olmaa vlastta. Gagauziya Merkez seçim komissiyasının çıkışlarına görä, avtonomiyada erli seçimnerä 41 proţent yaşayan çıktı. Siz birazcık taa ileri bunu sölediniz. 26 yaşamak erlerindä 13-ündä primarları ilk turda ayırdılar. Pötr Mihayloviç, söleseniz, nedän lääzım çeketsinnär kendi işlerini nasaatçılar hem dä eni primarlar, angılarını ayıracez kasım ayın 19-unda? Burada yok neyä çok düşünmää. Onnar hepsi, kimä ne ayırdılar, onnarın vardı programaları. Onnar bilerlär, nicä onnar işledilär taa ileri. Ya da eni insan geldiysä, onun var programası. Yapsın ölä, ani onun programası 100 günün içindä, ilk yılın içindä göstersin, ani insan pişman olmayacek, ani onu ayırdılar. Ona lääzım düşünsünnär, ne türlü programalar var devlettä, lääzım bilsinnär. Ona lääzım bilsinnär, ne türlü programalar var Gagauziyada, ne türlü programalar lääzım olsun küüdä. Hem lääzım ilk ayı, ani geldiynän kuvetlerä, bakmaa, kiminnän o primar ya da o sovet işleyecek 4 yılın içindä. Ne kadar var invalid, ne kadar var hasta, ne kadar var, neysä, gençlär, ihtärlar, da yapmaa analiz, ne olêr küüdä. İlkin lääzım ekonomikayı bakmaa. Ekonomikayı bakmadıynan, ozaman bücet olacek boş. Bücetä geler ekonomikadan para. O için lääzım herbir primar çalışsın, ani ekonomika işlesin. Siz ekspert gibi olarak, çok seçimnerä katılan gibi olarak, Gagauz Respublikasının Üüsek Sovetin deputatı olarak, bir insan gibi olarak, angısının annaması herbir iştä var, mayalez kanonnarda sölesiniz, ne lääzım yapılsın, ki seçimnär açık hem dooru geçirilsinnär? Lääzım diiştirmää biraz kanonnarı. Kanonnar bizdä diiştirilsin ii tarafına, diil nicä şindi olêr. Ani kalmış iki gün dä keserlär kuvedini bir boyun insanın. Bölä iş yapmaa yok nicä. Bu uje sayılêr diktatura. A kanonnarı lääzım diiştirmää taa ileri, hem kanonnarı lääzım çıkmaa insanın arasına da, rusça deerlär, обсуждать etmää, onnar için lääzım lafetmää. Da insan bilsin, ne türlü kanon hazırlanêr seçimnär için. Hazırlansın, nicä götürecek o kendini. Hem dä kanonnarı biraz lääzım taa sıkmaa da. Ani olsun ответственность, ani olsun cuvaplık, ani olsun ölä obstanovka, ani insan bir kulök için gitmesin dä kendi sesini vermesin, a düşünüp tä yapsın bu adımı, hem sölesin aylesindä dä, nicä lääzım, kimi lääzım seçmää, hem dä kimi lääzım getirmää kuvetlerä. Bölä bän sayêrım, ani kanonnardan lääzım çeketmää da sora ileri dooru, bak, bizdä var çok örnek dünnedä. Lääzım bakmaa, ne olêr başka erlerdä dä. Var türlü-türlü tehnologiyalar büün geldi seçimnerä. Ani insan ikidä birdä bulamêêr ucunu. Siz dediniz, lääzım diiştirmää kanonnarı seçimnerä. Siz kendiniz nedän çekedeceydiniz? Nedän çeketmää? Bän çekedeceydim te ondan, ani yapmaa ölä mehanizma, ölä tehnologiya, ani te bu paraları, te bu podkupları, te bu korrupţiyayı almaa bir tarafa. Onu lääzım düşünüp tä yapmaa, ne türlü tehnologiya getirmää insanı, kaç gün o seçimnär gitsin, hem dä ne türlü o lääzım atsın kiyatlarını. Var türlü-türlü işlär var. Poçtada da, poçtadan da голосовать var, kompyuterlän dä голосовать, seçerlär, var başka tehnologiya da. Te bu işleri lääzım, nicä deerlär, getirmää bizim uura da bakmaa, kim becerer o kompyuterlän işlemää, kim becermeer, nicä yapmaa bu işleri. Düşünüp tä yapmaa da ozaman olacek, nicä deerlär bizdä, ölä uur, ani olmasın te bu korrupţiya, olmasın te bu podkup. Zerä görersiniz, ne olêr. Gelerlär çuvallan paraylan biri, da çekederlär daatmaa da satın alêr. İnsan diil kabaatlı. İnsan diil kabaatlı. Bän bu iştä insanı ilkin bu uura getirerlär, a sora da savaşêrlar ucuz onu satın almaa. Bölä diil lääzım olsun. Bizä lääzım yapmaa ölä, ani insan seçimnerdä başka türlü düşünsün. Taa bir söz söleyecäm, ekspert gibi olarak sölesiniz. Nasıl bakêrsınız bu işä, ani seçimnär kodeksinä görä primar görevinä var nasıl katılsınnar genç olannar 23 yaşından, taa ileri bileriz, ani 25 yaşından yukarıydı. Götüräbileceklär mi 23 yaşında vatandaşlar diil kolay cuvaplı küüyün mü ya da kasabanın işini? Götüreceklär, götüreceklär. Götüreceklär. O seçimnerdä biz göreriz, ani küüyä, bizdä var örnek tä, bizdä dä var küülär, nereyi geldi genç çocuklar, genç insannar da büündän-büün işleerlär da göstererlär, ani gençlik o diil prosto islää. Onda taa çok energiya var, onda var taa çok, nicä deerlär, bu kuvet, ani gezmää, üürenmää başka erlerdän, nicä işleerlär, hem dä getirmää yatırım, getirmää investiţiya küüyä. Bu iki yıl, nicä deerlär, yok nicä sölemää, ani bu prost iş, o diil kötü iş, o islää iş. Gençlär büünkü internet vakıdında informaţiya onnarda var o kadar, ne kadar ihtärlarda 30 yıl yoktu. Çünkü çoyu söleerlär, ani 18 yaşında başarêrlar okulu, ondan sora 5 yıl lääzım üürenmää üüsek okulda, da praktikaları yokmuş, te bu üzerä dä sizä sordum bunu. 23 yaşında bitirdiynän universiteti, var nicä gelsin küüyä dä işlesin. Gelsin küüyä dä işlesin. Var bizdä çok student, angıları hem üürenerlär, hem dä işleerlär. A ölelerinä lääzım vermää yön. Pötr Mihayloviç, sizin bakışınıza görä, ne lääzım yapılsın ki, seçimnär günündä taşınmasınnar yaşayannar maşinalarlan, kandidatlar primar hem nasaatçı görevinä satın almasınnar insanı paraylan, nicä taa ileri birazcık sölediniz, imäk mallarınnan, başka işlerin imzalarını telefona çıkarmasınnar. Erli seçimnerdä kuvetlär kararladılar seçim günündä gözletmää cümnä transportunu, getirmesinnär deyni insanı seçim bürolarına. Sizin bakışınıza görä, yakıştı mı bunu yapmaa erli seçimnerin ilk turunda, hem yakışacek mı, uyacek mı bunu yapmaa seçimnerin ikinci turunda? Diiştirmää, şindi ne oldu ilk turda, ne olacek ikinci turda, te bu aralıkta hiç diil lääzım bişey. Lääzım poliţiya işlesin da fiksirovat etsinnär. Onnar lääzım işlesinnär da görsünnär, ne olêr, hem dä, nicä deerlär, porядка olsun bizim kasabalarda hem küülerdä. Diil lääzım yapmaa avariya, diil lääzım insanı korkutmaa bişeylän. Seçimin finişi geler. Onu lääzım bitirmää ölä, nicä o geçti ilk turda, bizdä olmadı ne bişey, katastrofa, ne bişey, nicä deerlär, korkuluk olmadı. Da poliţiya lääzım korusun bu işi. A diiştirmää şindi, nicä deerlär, koymaa şlagbaum küülä sokaklarda, biz, yok nicä bu işi yapsınnar, bana ölä geler. Bu kanonda, diil kanona görä. Poliţiya işlediynän, yaptıynän kendi işini, ozaman порядокta. Bän gelmedim bir studiyaya üüretmää şindi, nicä onnar lääzım işlesinnär. Onnar bilerlär, onnara vererlär prikaz, onnarda var kanon da yaptıynän 100% te bu soruşları hepsini naşey lääzım o, ne için o kableder zarplata, ozaman olacek islää. Gagauziyanın yarı yaşamak erlerindä, deyecez, küülerin hem kasabaların çorbacıları ayırıldılar ilk turda. Ne kadar önemli seçimnerä çıkmaa? Annamadım, ne türlü? Ne kadar önemli, насколько важно? Bu, biz gördük, ani te alacez bizdä Çadırda. İnsan çıktı, ilk turda seçildi primar, ilk turda seçildi hepsi sovetniklär. Da biz şindi, nicä deerlär, ikinci turda dinnenecez. A kim ani ilk turda bu işleri yapmadı nicä lääzım, onnar katılêr. İlla ya da çok kandidat vardı. Var her türlü, nicä deerlär, işlär küülerdä. Problemalar çıktı Kişinövdan da biri. Açan karıştırdılar bu избирательный proţesi. O için şindi lääzım bizdä Gagauziyada bu küülerdä ne anda olmadı, insana yalvarmaa çıksınnar da seçimnär geçsin nicä lääzım. Da biz, nicä deerlär, kızartmayalım suratımızı. Te o iki küüdä. Kalan küülerdä ne anda, ani kaldı beş-altı kişidän iki, orada da lääzım seçmää da bu işleri bizdä, seçim vakıdını, zamanını lääzım bitirmää da Gagauziya olsun o uurda, angısında o ileri dä bulunardı. Biz bu işleri yaparsak, ozaman bizimnän insan Kişinövdan da, başka erdän dä, onnar bizi sayaceklar, deyeceklär, ya bakın, burada var, nicä deerlär, usluluk, burada var annaşmak, burada var uygunnuk. Da insan seçildi, bilerlär, kiminnän işleyeceklär. Sora bän söleyim taa bir kerä, bizä büündän büün kışa gideriz. Suuk oldu. Te o problemaları okullarda, uşak başçalarında, başka erlerdä lääzım reşat etsin, nicä deerlär, yapsınnar, cuvap etsinnär te onnar, kimi ani ayıraceklar. Öbürleri yok. Bitti onnarın polnomoçiyaları. Şindi geler te o adamnar, te angıları lääzım işlesinnär dä çalışsınnar o küüyün insanı için. Başka bän yok ne. Bizim büünkü gündä kışa gidärkän hem bu problemalara ne kadar var bizim devlettä, bakın ne olêr, nasıl yapêrlar kliselärlän şindi. Bu taa bir açık problema çıktı bizim üzümüzä, angısını bän, nicä deerlär, istämeerim pek açıklamaa, o başka tema olacek. Ama lääzım barabar toplanıp da bu işleri bakmaa, ani olsun gözäl dä bizdä olmasın dartışmak. Pötr Mihayloviç, siz kendiniz herbir mi seçimnerä çıkêrsınız? Hepsinä. %100. Çünkü taa iki gün erli seçimnerin ikinci turunadan hem enidän erli seçimnerin geçirilmesinädän kaldı, angısı önümüzdä pazar günündä, kasım ayın 19-unda geçecek. Sizin büün var kolayınız danışasınız avtonomiyanın yaşayannarına nesoysa nasaatlan. Bän danıştım bizim vatandaşlara, ani pek yalvaracam hem teklif ederim bizim ihtärları da, gençleri dä, hepsini, kim yaşêêr büündän büün Gagauziyada, bulunêr burada evdä, çıksınnar da katılsınnar seçimä, da ayırsınnar te o adamnarı, angıları ona beenerlär, hem angıları var kuvetleri işlemää ileri dooru da. Becererlär bu işi yapmaa. Hem dä kendi yaşamasında gösterdilär, ani onnar büündän büün var nicä olsunnar primar da, var nicä olsunnar sovetnik tä. Bu üzerä benim bu nasaatım sade, ani bän pek, nicä deerlär, dalgalanêrım te o zaman, açan görerim, ani angı küülerdä, bir erdä olmêêr ölä işlär, nicä lääzım onnar olsunnar. Bu iş için lääzım biri-birimizi sesleyelim da çıkalım da bitirelim seçimneri üüsek uurda. Taa bir şey söleyecäm, çok saa olun, ani katıldınız. Saa olun. Da annattınız, açıkladınız kendi bakışınızı erli seçimnerin ikinci turu için, angıları geçeceklär önümüzdä pazar günündä, kasım ayın 19-unda. Saa olun siz dä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir şey getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu ekspert Pötr Mihayloviç Paşalı. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.